No, lume koer! Ibbe, lume koer! Oled lume koer või? Ei ole, ta on tuuker. Ta on lume koer küll. Me lähme edasi koer või? Näe, see ju läheb tal juba... Traksid lähevad juba... Pöördesse. Ibbe, sul on traksid pöördes. Näe. Kas sa teisele poole tagasi? Ja sealt sa küll ei saa kuidagi. Vaadake, kus on täitsa ulme. Selge, kohe pane paika. Puud on nii ägedad. Tšekkige, noh. Täiesti kreisi. See on äge. See on kingitus. Looduse poolt. Jõulukingitus. Sihuke mets. Selline. Ja sajab juurde. Ja näe. Hippe abi. Nagu nii, et ta ei saa nagu astuda. See on käpp on niimoodi. Hippe abi tuleb. Jalad vist. Muidugi, Ibekule, kas astusid oma traksid jälle välja? Vaata, tal on see parem käsi, nagu ta ei saa nagu astuda korralikult. Näed, vaata. Oksad on nii madalale vajunud. Et ennem sai siit ilusti välja läbi kõndida. Nüüd pead kummardama. Joo, muidugi. Muidugi, on hea. On lumi on hea. Kas, kes meil taga keppadele tõuseb ja vaatab. No ikka korralik traktor täna lume sees. On nii koer või? Vaatame, kui see habe välja näeb. No jah, las tal on, ega ta... Ei, kurav! Näed, kõik on lumi, näed, vaad! On näge, Ibbe, on ju, nii põhjul lund. Kõne traktor, ta lükkab... Võlumets. Lumine võlumets. Paus. Nii. Ibbe, tuled ka peole või? Ibbe, kuule. Näed, seal on nii inimesi. Sa saad kõigile minna jõulurõõmu valmistama kohe. Niisama, lähme siis üle mäe. Tere! Tema tuli rõõmu tooma, jah? Muidugi, nii tore! Tulid meile tere ütlema, jah? Ui, kui tore! Kas te lase rõõda? Vaakse nii pakke! Tal on teravad küüned või need ambad. Jaa, meil on õnneks kindlad. Ei ole ära midagi. Kule, ära! Suja võtli! Lase rõõda mahti. Kus see kerib täiesti ümber? Ta läheb ümber, jah? Lase lõde, kus see kerib täiesti ümber? On, ta on nii noor, ta on, jah. Nii noor, ta on nii noor, ta on, jah. Nii noor, ta läksivad nii ringi ümber, jah. Nii tore, saabus. Ei, kule, kule. See oled nagu puffi. Puffi ka, kui ma kohe, kui ma oma käed alle suuri, siis selle paned lihtsalt ampsi. Kool põhjas on suus. Sama väike ka. No. Aga ei ole saada õppi. No nii, liigume siis edasi. Olge vahvad! Ei pühi, muidugi! Ta on halb, jah, joosta.
Oi, pekkene, siin on nii palju lund, täitsa ulme.